Episode two, חברה, אונז האלטן episode two. אין episode one האבן אונז געהאט גערעדט פון. Okay, episode one האט מען געהאט גערעדט פון, מען האט אנגעהויבן צו רעדן פון טעסלע, פון טעסלע. און אריינגעקומען אין המן טאשן. אין המן טאשן. אונז האבן געענדיגט ביי המן טאשן? ביטקוין. אונז האבן געענדיגט ביי ספינקוין, יא, דאס איז וואס איך וויל זאגן. ספינקוין. איך בין אזוי uncomfortable מיט דעם mic, ס'שטייט מיר אזוי אין מיין פנים. But ער האלט עס אויך אזוי. יא. So וועגן דעם דארפן אונז אויך האבן, ווייל יענער האט. יא. Exactly. אלעס וועגן יענעם. That's it. אונז דארפן אייביג קוקן וואס יענער האט, און נאכדעם, ס'איז נישט געווען גוט לעצטע podcast, אונז דארפן די וואס יענער האט. בעסער וועגן דעם גענומען אנדערע chairs אויך, ווייל יא. ווייל יענער האט. אייבערשטער, next מאל וועט קומען אזא געהעריגע זאך שוין. Exactly. So וואס גייען מיר אונז רעדן יעצט פון? אה, פארדעם זאגט מיך א מורה, איך מעג עס זאגן? קענסט צוריק גיין. פארדעם, okay, פארדעם. Gonna bleep it, bleep it. אה, okay, איך גיי עס bleep ן. So אונז גייען מיר לאזן די footage מיט א bleep. Bleep that. 100%. No, we're gonna bleep it. אונז גייען, so. So ער האט געזאגט אז? So, ער האט מיך געזאגט אז א זייער אינטערעסאנטע זאך, יעדע CEO פון יעדע car company פארט זיין אייגענע car. So די CEO פון. Drive ט זיין אייגענע car, נישט פארט זיין car. פארט זיין car זאגט מען אין באבוב. Drive ט זיין car זאגט מען אין סאטמאר. Drive איז אין אידיש, פארט איז אין ענגליש. יא. ניין, דאס האט זיך יעדער יענער געזאגט. אבער זיי רעדט מען אין אידיש, וועגן דעם זאגט מען, איך גיי אראפ פון די steps. די steps איז, ווייל ס'קומט מיט א steps. אראפ פון די steps רעד איך אין אידיש. אבער אין באבוב רעדט מען ענגליש, וועגן דעם זאגט מען, לאמיך אראפגיין פון די שטיגן. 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 By the way, די זאך. שטיגן אדער טרעפ? עס איז either or. ס'ווענדט זיך. שטיגן איז אסאך שטיגן, און נאכדעם איז דא אפאר טרעפ. אפאר טרעפ. אינדרויסן פון די הויז איז דא אפאר טרעפ, און נאכדעם גייט מען ארויף די שטיגן. אזוי ווי האט מען געזאגט, ווען דו גייסט אריין אין געשעפט און דו ווילסט קויפן א שלאק, יא, זאגסט, איך קען האבן א שלאק. יא. ווען דיין טאטע שיקט דיך קויפן דריי, זאגסטו, איך קען please האבן דריי שלעק? שלאקן. שלאקס? שלאקס. שלעקעס. שלאקס קען מען מיינען שלאקס רעגן. Right, ווייל שלאקס מיינט א שלאק, דאס וואס ס'מיינט אז ס' block ט די שלאק רעגן. ניין, אז ס'איז דא אזוי סאך רעגן אז מ'דארף א שלאק. א שלאקס רעגן. שלאקן? ניין, שלאק. דריי שלאקן. וואס ווייסט א גוי? ס'דא racism אין די house. נו? So א שלאק רעגן נעמט מען א שלאק וואס block ט דעם די רעגן. Right, so וועגן דעם הייסט עס א שלאק. ס'הייסט אבער נישט שלאק רעגן, ס'הייסט שלאקס רעגן. א שלאקס רעגן ווייל ס'דא אסאך טראפן רעגן צוזאמען ווערט עס א שלאקס. ניין, ס'האט זיך אראפגעלאזט א רעגן, קען מען אויכעט נאס ווערן, אבער אז עס לאזט זיך אראפ א שלאקס רעגן, א שלאקס רעגן איז טייטש ס'האט זיך אראפגעלאזט אזויפיל וואסער. Right, ווייל ס'איז געווען combined אזוי ווי א, ס'איז געווארן אזוי ווי א וואנע וואסער וואס האט זיך אראפ. יא, so טאמער ס'איז אפאר סוכות אינאיינעם זאגט מען ס'איז אראפגעקומען שלעק רעגן. וואס זאגסטו? וואס זאגט ער? כ'ווייס נישט, עפעס דרייט ער. דאס איז דער מענטש וואס מ'האט אונז טאר נישט געבליפט האבן קיין פריער, יא? Producers. Left right? Driving something. איך ווייס נישט, עפעס רעדט ער מ'זאל רעדן פון די car. אה, so צוריק צו. ער זאגט אז מ'זאל צוריק קומען צו די topic. Okay. וועגן די topic, נו. וועגן די topic, okay. We have to circle back. Circle back, exactly. Circle back. Okay. כ'האב פארגעסן וועגן די ווארט. צוריק צוריק. ס'איז א נייע ווארט, איך דארף עס נאך איינכאפן. Okay. ניין, עס מאכט מען אז מענטשן זאלן נישט דארפן fast forward ן, זאלן קענען גראד זיין דארט. Circle back. יא, circle back. So, יעדע CEO פון יעדע car company drive ט אדער פארט, כ'דענק נישט וואס דו האסט געזאגט, drive ט א אייגענע קאר. די CEO פון טעסלע drive ט נישט זיין אייגענע קאר. ס'איז די איינציגסטע CEO פון, אפילו די astronauts וואס זענען געגאנגען, זיי האבן ספעיס עקס, טעסלע האט ספעיס עקס וואס מאכט, אילאן מאסק own ט ספעיס עקס, געגאנגען געמאכט די astronauts זאלן גיין מיט א טעסלע צו די shuttle אריינצוגיין, so האט basically געמאכט א marketing פאר זיין טעסלע קאר ווען די ווען די astronauts זענען געגאנגען אין די ספעיס עקס shuttle. כאפסט? But ער אליין פארט נישט זיין אייגענע קאר. פארוואס? ווייל ס'פארט פון זיך אליינס. What? ווייל ס'פארט פון זיך אליין. אה, okay, okay, good one. Exactly. זייער גוט. That's why I said ס'פארט. Okay. Drive, you have to drive it. פארן, ס'פארט. ביסט גערעכט. ביסט גערעכט. ער איז גערעכט. ער איז גערעכט, ער drive ט נישט זיין אייגענע קאר, ער פארט זיין קאר. למעשה פארשטייט ער. וואס ווייסט א גוי? So דער גוי פארשטייט. דער גוי פארשטייט. פיינער איד דער גוי. Exactly. אזוי ווי מ'זאגט, א גוי איז א גוי, א גוי גמור איז א איד. חס ושלום. וואס איז דאס זאגן? יא, חס ושלום. No, he's talking about himself. פון זיך רעדט ער. רעדט ער פון זיך, וואס איך ערלויב נישט. יא, איך מעג נישט רעדן פון מיך, איך מעג מיך נישט וואשן. Oh boy. Is this really the tablecloth we're going to use for Yom Tov? Mm, I think we could do much better. Oh wow! Thanks to compliments our yontif has been enhanced with a gorgeous beautiful tablecloth. Compliments, a true יום טוב experience. וואס גיימער אונז רעדן היינט פון? כ'ווייס נישט, משה האט געוואלט עפעס רעדן, עפעס א מורא'דיגע טאפיק. ס'איז געווען א א א ווייניגער ווי א צוויי יעריג קינד וואס האט נישט געטראגן קיין מאסק אויף א עירפלעין. וויטש עירליין? כ'געדענק נישט. פראנטיער? וואס? ניין, כ'מיין ס'איז געווען מער א פאפולער אזוי ווי דעלטא, אמעריקען. זיי האבן אראפגעשיקט, זיי האבן אראפגעשיקט דאס. זייער ריקוועסט, ס'איז נישט געווען אמעריקען עירליינס? כ'וויל זיי סתם באוואשן, סאו כ'מיין ס'איז א גוטע קאמפאני. איטס א טעריבל עירליין עניוועי. יא. זיי מאכן עפעס, זיי מאכן נאר פירסט קלעס. וואס? נאר פירסט קלעס. איטס אן אנלי פירסט קלעס עירפלעין. יא, פירסט ביזנעס נאכדעם איז דא פעקלעך. אה, סאו ער, סאו דו גייסט אריין אין פירסט קלעס אייביג? וויאזוי דען? ס'דא עפעס אנדערש? כ'ווייס נישט, וואס הייסט פירסט ביזנעס, איך קום ארויף אויפן פליגער גייט מען אריין די לינקע זייט. חילו איז גאנא גאו סאמווער עלס, סיריעסלי. חילו? נאו. יו סי הים סיטינג דאון עניווער עלס? דו האסט געזען א סיט? לוק עט דיס קאמפארטעבל טשעיר. יא, דו האסט געזען א סיט וואס אין יענע ביי די פעקלעך. כ'וויל פארשטיין, סאו דו גייסט קיינמאל נישט קיין קיין אין פעקלעך? אין פעקלעך ניין. ניין? ניין. נאר פירסט קלעס. ס'איז דא עפעס אנדערש? הי גאוס וויט די טשעק, הי איז טשעק בעגעדזש. יא. ער טשעקט בעגעדזש. הי איז טשעק בעגעדזש. אה, הי איז די טשעק בעגעדזש. ער דארף אייביג צאלן פאר אווערוועיט. אקעי, מ'קען רעדן פון דעם. קען דאס מיר לאזן פאר די דריטע עפיסאד. עקזעקטלי. אקעי, סאו בעסיקלי, סאו וואט העפענד וואס. לעטס סירקל בעק. יעס. סאו איי טינק, איי דאנט נאו די פול סטארי, איי דאנט נאו וואט העפענד ריעלי, איים נאט, איים אףף די ניוז מאסטלי. זייט עלעקשאן, איי דאנט וואנט טו העיר מאטש, איי דאנט וואנט טו העיר עניטינג אבאוט איט, איטס טו, איטס קרעזי. סאו. וואט איי הערד וואס דעט דעי טרו אףף א טו יער אולד אףף די ווייניגער ווי א צוויי יאר אלט. איט וואס רייט אקעי יא איט וואס אנדער די עידזש דעט דעי נידעד א מאסק, דיס קיד וואזענט ווערינג א מאסק ענד דעי טרו דעם אףף, עוועריבאדי וואס פראטעסטינג אגעינסט די פלייט אטענדענטס הו ווער דואינג איט, ענד איז עס געווען א רעישעל אישו? איט וואס א איד. כ'מיין ס'איז געווען א חסידישע איד. סאו נאו די וועי די ווארלד ווארקס איז איף יור א מיינאריטי דען איף סאמטינג העפענס טו יו א רגע א רגע א רגע וואס מיינט מיינאריטי? מיינאריטי איז א מיינער א מיינער מיינער איך ווייס. אה דו ביסט נאר מסביר פאר די חסידים. אה פאר יעדעם? הואעווער דאזענט נאו וואט א מיינאריטי איז. איז א מיינאריטי אוו פיפל. עפען אויף גוגל, גיי אויפן פיד ענד סי עניטינג דעט קאמס אפ אין די ניוז. דער וואס ווייסט נישט וואס מיינאריטי איז האט נישט גוגל. האט נישט גוגל. ניין. גיי צו די קיאסק. יא, גיי, עקזעקטלי. קיאסק, צאל אפאר דאלער. יא, און ווער גוגל. מיינאריטי מיינט, לאמיר צוקומען צום פוינט, מיינאריטי מיינט אז ביסט אונטער פון די עידזש ביסט א מיינער. נאו! ניין, מיינאריטי מיינט קליין. מיינער מיינט קליין. וואס ווייסט א איד? עקזעקטלי. ער האט נישט קיין גוגל זאגט ער, דער וואס ווייסט נישט האט נישט קיין גוגל. רייט. אקעי, א מיינאריטי, למשל, עניוואן הוז אוו א סמאלער גרופ אוו פיפל, למשל, איף יור. א מינאריטי מיינט א קליינע גרופ פון פיפל אן א ספעסיפיק טאפיק. לעטס סעי א איד איז א מינאריטי אין א פלעיס ווער עוועריבאדי איז נאט א איד. סאו עניוואן הוז לייק א מינאריטי איף יור עיזשען אין א פלעיס ווער דערס נאו עיזשענס דען יור א מינאריטי. סמאלער. ס'איז נישט דא אזא זאך. ווי די גייסט זעסטו דאס. בי קערפול יו דאנט וואנט די פאדקעסט טו געט קענסעלד. מיין אויגן איז אויך אזוי פאר די וואס ווייסן נישט. כ'האב די אויגן האט מיך געטשעפעט. האסט געגעסן רייז נעכטן? יא. ביי די וועי כ'האב. ביי די וועי מיין שוועסטער איז א כלה געווארן. מזל טוב. מזל טוב מזל טוב. יא מיטן מיין זון איז א חתן געווארן. אה מזל טוב. אבער ס'איז נישט דיין שוועסטער מיט מיין זון. אינמיטן פון די ערשטע עפיזאד כ'האב געוואוסט אז ס'קומט כ'האב נישט געקענט אויפהייבן. כ'האב נישט געוואלט אויפהייבן. מיין מאמע האט אריינגערופן כ'האב געזאגט כ'הייב נישט אויף די פאון. איך וואלט אויפגעהויבן אויף מיין מאמע. באט כ'האב געוואוסט ס'קומט א שידוך און מ'קיינער האט נישט געטארט וויסן און מ'וואלט געקענט הערן די מייק, די מייק האט אויפגעפיקט אלע שמוץ דעמאלטס. וויאזוי האסטו געוואוסט? אה, סאו איז אזוי, ס'איז איך האב באקומען נביאות יענע צופרי פון מיין מאמע, מיין מאמע דו ביסט געווען פון די מינאריטי וואס האט נישט געוואוסט? אה, אקעי. עקזעקטלי. קענסט באקומען, ביי די וועי מיין מאמע האט א האטליין. מיין מאמע האט א האטליין. איי פעס ביי, שי'ס וואן אוו דאוז פיפל הו לוקס אין אזא באל ענד טעלס יור פיוטשער. ניין ניין. דערס א לאט אוו דאוז קריסטעל באלס אין די ווינדאוס. יא אבער ניין זי זאגט אזוי זי פארקויפט עס פאר דיך צו ווערן א זאך. א זאך. סאו מיין מאמע. ווען דו וועסט ווערן א איד. וויסן אז דעם יא וואס? סאו בעסיקלי מיין שוועסטער איז א כלה געווארן און מיין מאמע האט אריינגערופן. און ביי די תנאים, אונז האבן עס געמאכט א כח היחיד תנאים ביי די וועי, אונז האבן עס געמאכט אינדערהיים. זייער סמארט. יא, באט די הויז זעט אויס ווי א האל ווייל ס'איז א ברענד ניו הויז. אקעי. סאו יעדער איינער האט מיך געזאגט הי הי וואס כח היחיד ווען איך האב א הויז וואס זעט אויס ווי א האל מאך איך עס אויך אינדערהיים. סאו זאג איך יעדעם איינעם גיי קויף אזא הויז. סימפל עז דעט, קענסטו מאכן א כח היחיד. איך האב אויך געמאכט די די לחיים ביי מיין מחותן אינדערהיים אין געהעריג כח היחיד. און האבן מיר געמאכט פשוט אלס ווען זעמער איינגעגאנגען אין די כח היחיד און צום דאס האבן געמאכט צוויי וואכן שפעטער א שיינע מסיבה אין א זאל פאר תנאים. מיט מזמרים מסתמא, ניין? פשוט אלס ניין. אה, כח היחיד. אלס אז אונז האמיר געקענט כח היחיד. Wow. ענק האבן סעלעברעיטעד די כח היחיד. יא. ביי די וועי, דיס איז א כח היחיד אלסא, כח פון די יחיד צו מאכן אין א האל. יא, דאס איז א מינאריטי. דו באוט, שאו באוט סיידס. דאס איז א מינאריטי, כח היחיד מיינט א מינאריטי. עקזעקטלי. אקעי, בעק טו די טאפיק. סירקל בעק. סאו, עני טיים דערס א מיינאריטי, סאמטינג העפענס טו מיינאריטי, דעי סטארט קאמפלעינינג. איטס לייק, ס'מוז זיין ס'געווען רעיסיזם, ס'געווען אנטיסעמיטיזם, אין אר קעיס, אנטיסעמיטיזם. סארי. דאס איז אנטיסעמיטיזם. עקזעקטלי. סאו, איי דאנט נאו עקזעקטלי איף איט וואס אנטיסעמיטיזם אר נאט, ביקאוז איי וואס אן די פלעין און דעי דיד איט טו עווריוואן. ספיריט עירליינס און מ'קען. ביי די וועי היינט איז ארויסגעקומען אז אז מ'קען שוין פליען אן קיין מאסק. אן קיין מאסק? אן קיין מאסק לאקעל. ריעלי? פון אין יו עס. ריעלי? נעשאנעל נעשאנעל. נעשאנעל. קענסטו פארן אן קיין מאסק. יא. ענד דער גאנא דו איט? נאר אויב מסתמא דו האסט גענומען די וואקסינס. נא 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 אן די וואקסינס? האט נישט צו טון איינס מיטן צווייטן. ביידן איז נישט פרעזידענט. כ'האב עס געליינט. פירט פרעזידענטסי אונטערן קוליסן. היינט איז ארויסגעקומען אזוי. נאכאמאל קיין איינער פון די ליסענערס און פון די וואטשערס זאל נישט נעמען מיין ווארט. פארדעם גייטס אריין צוריק צו די קיאסק צוריק צו גוגל און טשעקט. איך מיין ס'איז א צווייטע זאך, איך מיין זיי האבן געהאט די דאבל מאסק ריקווייערמענט, זיי האבן אראפגענומען איין מאסק דארפסטו נישט טראגן. נאו מאסק, זירא מאסק. זירא מאסק? יא. וואו דעטס ביג. ביידן שלאפט נאך, ער וועט אויפשטיין און מיר זעהן צו מ'וועט עס לאזן. ריעלי אן טאפ אוו איט. יא. טוק איט אףף פאר א סעקאנד. יא, עניטינג, כ'בין געווען נעכטן אין בי ענד עיטש קויפן די מייקס, ער האט מיך געזאגט לייג ארויף די מאסק, כ'פארשטיי אים, ליסן, ס'איז דאס איז ער ווערט געפיינט אויב איינער קומט אריין דארט דאס. ביי די וועי א שאט אוט טו בי ענד עיטש פאר די אלע האנדרעט פערסענט, ווען נישט זיי, יעדע סינגל זאך איז דא געקויפט געווארן ביי בי ענד עיטש, פון די קעמרעס ביז די מייקס ביז די סטענדס. פארוואס? פארוואס האסטו געצאלט בי ענד עיטש? פארוואס גייט מען צו בי ענד עיטש? יו גאו טו בי ענד עיטש. דזשאסט סימפל. צוויי זאכן, נאמבער וואן ס'איז סופארטן א איד. וואס סופארט אנדערע אידן. וואס סופארט אנדערע אידן, יא. ער פארשטייט עס נישט. ער גייט נאך איינער ווי א איד. וואט אבאוט סופארטינג גוים לייק מי? וועגן דעם ביסטו דא. יא. איים א יא. מינאריטי. יא. סאו עניוועיס, שאט אוט טו בי ענד עיטש, ס'איז מורא'דיג, ס'איז עכטע קאסטומער סערוויס טאקע, ס'איז מורא'דיג, ס'איז זיי מעטשן עני פרייז און עניטינג, זיי האבן מיך אריינגעלייגט אלעס וואס כ'האב געוואלט וויסן, זייער אסאך זאכן דורכגעגאנגען, זיי געבן זיך אפ מיט די צייט מיט אלעס. ס'איז די בעסטע אין די וועלט. אקעי, ענאף פאר דעיר מאני דעט דעי פעיד פאר דיס עד. ניין, זיי האבן נישט געצאלט פאר גארנישט, איך זאג דיר צו זיי האבן נישט געצאלט. דעמאלטס קומט זיי טאקע א שאט אוט. האנדרעט פערסענט. סאו, מינאריטי, מיינאריטי. סאו איי וואנט טו נאו, איי דאנט נאו וואט יור אפיניען איז, אר וואט יור אפיניען איז, יו טינק דעט וואס, פיפל אר לוקינג עט דיס סטארי ענד סעיאינג, אנטיסעמיטיזם איז אן די רייז, איטס גאוינג אפ, וואט דו יו, יו טינק איט וואס טאקע אנטיסעמיטיזם? ביקאוז דעיוו דאן איט טו סאו מעני דיפרענט פיפל. זיי האבן עס געטון צו מענטשן, מיין אפיניען איז אז ס'איז אייביג דא די מענטשן וואס האבן פיינט אידן ווייל זיי זענען אויפגעוואקסן אין זייער זאך אז אידן האבן געלט, אידן טוען וואס זיי ווילן, אידן באלעבאטעווען איבער זייער סאך זאכן. יעצט איך גיי נישט אריינגיין אין די קאנווערסעישן ווייל עס איז ענדלעס, קאם אן. דו קענסט טאקע וויסן. אקעי סאו מיין אפיניען איז אז ס'געשענט מן הסתם ביי אסאך אנדערע פעלקער, וויאזוי דו האסט געזאגט, די נויז איז געווארן ווען ס'איז געווען געטוהן אקעגן א חסידישן איד, פארוואס נישט אלס די עירליין אויס? די נויז איז געווארן פון די מענטשן וואס האבן עס געזעהן פון די זייט, זיי האבן געפילט אז מ'דאונגרעיד דא דעם איד, און וועגן דעם איז געווארן קליפס פון דעם און ווידיאוס וואס מ'האט וואס איז געווארן ארומגעשיקט איז וועגן אנטיסעמיטיזם. איטס נאט אן די רייז, און מ'האט זיך אנגענומען דאס איז דאס איז וואס איך האב עס סאו אידן אידן ווייסן ווי אזוי צו מאכן א מצב איבערצודרייען אז מ'טשעפעט. ס'איז נישט דער איד האט עס אנגעדרייט, די בייסטענדערס די בייסטענדערס האבן עס געטון. ווייל זיי האבן די גאנצע וועלט גייט קעגן רעיסיזם מיט די גאנצע זאך, סאו זיי האבן געזען מען טוט עפעס א איד. מען טוט עפעס פאר א איד האבן זיי זיך אנגענומען, און אז דו קוקסט, איך האב געזען איינס פון די קליפס האב איך געזען ווי די ווי דארטן שטייט איינער וואס זאגט נעם מיין נאמבער איך וועל ענק בעקן. יא א גוי, א גוי זאגט נעם מיין נאמבער איך וועל ענק בעקן, סאו ס'איז דזשאסט די אפעסיט, ס'איז נישט איי דאנט איי דאנט פיל אז ס'איז אנטי דא. אין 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 יוראפ דארטן איז אנטיסעמיטיזם רייזינג. Rising or it was always the same? ניין. ס'איז ס'איז געשטאנען אנטיסעמיטיזם איז געווען א זאך וואס איז געווען, איך קען מיין זיידע קומט פון אנטווערפן, איז האט געוואוינט אין אנטווערפן, מיין מאמע קומט פון אנטווערפן, מ'האט נישט ליב געהאט דעם איד קיינמאל נישט אין יוראפ האט מען נישט ליב געהאט, באט יעצט האבן זיך ארויף געכאפט דערויף. ווייל דער איד טרעט אויף דעם גאנצן נושא פון א מאסק, ער פארשטייט נישט דעם מאסק פשוט ווייל ער. נאו, נאו, דזשאסט די אפאזיט, דארטן איז עס סאך שטערקער, סאך שטערקער. כ'האב א ברודער וואס וואוינט אין אנטווערפן, דא האבן אונז געהאט, דא אויב דו געדענקסט לעצטע יאר אינמיטן די פענדעמיק איז געווען אדער פאר די פענדעמיק, איז געווען יעדע טאג האסטו געהערט איינער האט אראפגעווארפן א הוט, נאכגעלאפן און דאס, דא אין בארא פארק אין קראון הייטס און אלל אווער איז געווען מענטשן האבן פלעין נאכגעלאפן אידן. באט איטס נאט אן די רייז, איטס נאט הייער. ס'איז געווען א ספעסיפיק צייט וואס איז געשען. איטס הייער דען עני טיים סינס ווארלד וואר טו. ביסט משוגע? יו ווערנט יו ווערנט איווען אלייוו ביי למשל איווען די עיטיס ווער לייק קרעיזי איף יו העיר סטאריס אבאוט דעם. אין קראון הייטס ס'איז נישט געווען קיין קעמערעס ס'איז נישט געווען קיין שומרים שמירה מיט עני פון די זאכן. JDL דעי העד סאמטינג עלס דעי העד לייק א דזשואיש דעפענס ליג באט דער וואס כאפצעם לייק עווערי טו מינוטס. וועגן דעם איז שומרים געגרינדעט געווארן אין וויליאמסבורג ווייל אינמיטן טאג פלעגט מען צואוואקן צו פרויען און צוכאפן א פורס. ס'איז נישט געווען, מיין זיידע זאגט מיין זיידע ווען ער האט געלעבט, מיין זיידע איז אוועק וואטעווער 11 יאר צוריק מיין איך. קאוויד? יא, איך מיין זיי האבן געשריבן קאוויד. הי וואס פעישענט זירא. יא. ער האט מורא'דיג מכבד כבוד הבריות. כ'האב דיר געזאגט מיין פעמילי זעהט זאכן פון די פיוטשער. עניוועי, ס'גייט נאך זיין חברה וואס גייען עס נעמען ערנסט ארום שפריצן קליפס איבעראל, יא ס'גייט זיין צרות. ניין איך ווייס גארנישט, איך ווייס נישט ווען גייסטו חתן ווערן, איך ווייס נישט ווען גייסט האבן דיין דריטע קינד, צו גייסט האבן א אינגל צו א, איי האוו נאו איידיע. נאו איידיע. אקעי עניוועי סאו מיין זיידע האט מיך דעמאלטס פארציילט, ער האט געזאגט אז ער האט אמאל געלאזט זיין קאר אין בארא פארק, ער האט געדילט מיט וועש, דריי גודס, יא. וועש? דריי גודס? יא, דריי גודס איז וועש. זאכן וואס מען טוט אן. דאס דאס קויפט מען די דריי גודס סטאר. קלאדינג, נו, ס'איז א דריי גודס. איי טאט וועש איז לאנדרי, אקעי. דאס איז ווען דו לייגסט עס ריסייקלסט עס. אקעי סאו ביי אונז אין וויליאמסבורג איז דא א דריי גודס סטאר נאכדעם איז דא דזשי ענד דזשי קלאדינג. ביי דזשי ענד דזשי קויפט מען נאר די רעקל. דריי גודס איז ווען ס'איז נאך טרוקן, ס'איז דריי גודס. ווען דו לייגסט עס אריין אין די לאנדרי איז עס שוין נאס. ניין ס'איז גודס מיט וואס מ'דרייט זיך ארום. יא, באט ס'איז נאך דריי ווען דו קויפסט עס, סאו וועגן דעם הייסט עס דריי גודס. איי דאנט טינק דריי גודס מינס דעט. פארוואס הייסט דריי גודס דריי גודס? פארוואס הייסט טאקע דריי גודס דריי גודס? כ'האב נישט קיין אהנונג. וואס שרייבסטו אריין? וויי דאז דריי גודס דריי דריי גודס? מיט א ווי, ווי וויי. דעפינישן. נו, די ליסענערס ווארטן. סאליד קאמאדיטיס טרעידעד אין בולק סאטש עז טי, שוגער ענד גרעין. אה, קיין איינס פון דעם נוץ איך נישט פאר אנטועכץ. אר, פעבריק, טרעד, קלאדינג ענד רילעיטעד מערטשענדייז, עספעשעלי עז דיסטינקט פראם הארדוועיר ענד גראסעריס. סאו יור רייט, טאקע. איי טאט איט וואס סאמטינג, איי טאט איט וואס לייק נאן אנפערישעבל, נאן פערישעבל? איך פארשטיי נישט וואס דו האסט געזאגט און דו האסט נישט פארשטאנען וואס איך האב געזאגט וועגן די דריי גודס, סאו פערפעקט. ניין, ער האט עס יא. וואס? ער האט גוט ארויסגעברענגט וואס דו האסט געזאגט. יא באט כ'האב נישט געהאט קיין אהנונג וואס ער האט דארט געליינט וועגן. עפעס צוקער מיט צוקער. יא אקעי. וואטעווער. וואן דעי. די אלע חברה וואס האבן עס געגוגלט זיי זאלן עס אליין אויסגעפינען ווייל איך ווייס נאכנישט וואס ס'מיינט. יא ס'איז גוט. עניוועי סאו מיין זיידע זאגט מיך אז ער האט עס געלאזט דא אין בארא פארק אין זיין ווען, באקסעס, האט ער געקענט, איז ער צוריק געקומען, איינמאל איז ער צוריק געקומען האט ער אים בא'גנב'עט די סחורה, פלעין אויסגעשאסן א פענסטער אינמיטן טאג, דער איז אריינגעוואקט א שעה פאר א מיטינג, איז ארויסגעקומען זיין פענסטער געווען אויסגעשאסן אינמיטן העלן טאג. סאו דאס איז געווען, ס'האט גארנישט מיט רעיסיזם, באט דו זאגסט סתם, דעמאלטס האט מען געטענה'ט, ס'געהאט א פרי ווארלד, האסט געקענט טון וואס דו האסט געוואלט, קיינער האט דיך נישט געקענט טרעקן, נאכלויפן, ס'איז נישט געווען די אלע איך האב געארבעט אין די בראנקס פינף יאר נאך מיין חתונה, מ'רעדט פון ניינטין. ווען איז געווען? ניינטי סיקס? ניינטי עיט? נאו, שוין געווען טו טאוזענט, איים סארי, טו טאוזענט, טו טאוזענט וואן, און איך בין ארויסגעפארן א פרייטאג נאכמיטאג, איך האב אנגעפילט מיין, איך האב געהאט א קארגא ווען, איך האב אנגעפילט מיט מיין קאר מיט מיין שבת'דיגע זאכן, מיין ווייב איז געווען אין קאנטרי, איינגעפאקט שבת'דיגע בגדים מיט אלעס, מיט מיין שטריימל מיט די גאנצע מעשה, איך האב געמאכט א סטאפ אין די בראנקס צו נעמען דעטערדזשענטס פון די ביזנעס, איך האב געארבעט אין א העלט ענד ביוטי עיד. אין א וואו? אין א העלט ענד ביוטי עיד. אקעי, גוגל עס, גוגל עס, וואס מיינט עס? דאס מיינט שעמפוס, דיאדארענטס, וואשינג לאושען, סטאף. אקעי, שאט אוט טו דאוו, איך נוץ ענקער פראדאקטס, אקעי. אקעי. קיצור המעשה, איך גיי אריין און איך בין געווען פיר מינוט אינעווייניג אין די ביזנעס. איך קום ארויס אינדרויסן די טיר פון מיין ווען איז אפן, נישט קיין שטריימל נישט קיין בעקיטשע נישט קיין. גארנישט וואס כ'האב געהאט אינעווייניג אין מיין ווען, כ'האב געהאט דזשאסט אייזן, א פלאר. וואס טוט מען? דארף איך שוין נישט די לאנדרי דעטערדזשענט ווייל כ'האב שוין נישט וואס צו וואשן. כ'האב געלאזט די לאנדרי דעטערדזשענט, כ'בין ארויסגעפארן אין קאנטרי, כ'בין אנגעקומען אין קאנטרי און מיין ווייב פרעגט אקעי די זאכן, אוי כ'האב פארגעסן, דו ווייסט אז דו האסט נישט קיין וועש אויף שבת? זאג איך דאס האסטו אויך נישט געהאט מיטגעברענגט ווען דו ביסט געקומען? קיצור המעשה יענעם שבת האט מען געבארגט וועש. האסט נישט געהאט קיין דריי גוד סטארס? אין די קאנטרי אין יענע יארן איז געווען איין זאך אפן, פיאלקאוו'ס פיצא. ביי די וועי ס'איז נאך אלץ נישט דא, ס'איז דא א אידישע דריי גוד סטאר אין אפסטעיט? איך מיין ס'איז דא, יא. יא ס'איז דא. אין וואודבורן איז דא קאפלעך מיט ספרים. ניין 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 ס'איז דא געהעריג, קענסט שוין היינט אלעס קויפן דא. פנינו איז אויך דא אין וואודבורן. פנינו אוודאי. דא איז ער נישט דא ווייל היינט איז נישט געווען קיין פנינו. האלא. פנינו? נישט קיין שאלה. זעסט א האלב האט ער געברענגט היינט פון פנינו ווייל. כ'האב גראדע נאך אויב דו דארפסט האבן. און ביי די וועי לאמיר דיר זאגן עפעס, פון די פריערדיגע עפיסאוד האב איך געהאט גערעדט מיט פנינו, זיי האבן געספאנסערט די ערשטע עפיסאוד, סאו שאט אוט טו דעם. שאט אוט טו פנינו. זעסט? ס'האט זיך שוין געלוינט. סאו צוזאמען לאמיר זאגן ווען ווען איינער איז הונגעריג און ער וויל עפעס עסן ווי גייט מען? פנינו. דו האסט געהאט איך זאג נישט נעם ביז דער גוי וועט אריינקומען געהעריג, לאמיר טרייען נאכאמאל. ווען איינער איז הונגעריג און ער וויל זיך עפעס אזוי איבערבייסן ווי גייט מען צו? פנינו. די צווייטע מאל סטרייק טו איז שוין וואס טוט זיך? אקעי, דו האסט שוין געלייגט פון לאנג? אלרייט, סאו בקיצור המעשה, יענעם שבת בין איך געגאנגען, איך האב אויסגעזען געהעריג ווי א גר, איך האב אויסגעזען בערך ווי ער, און איך, בקיצור המעשה, און און ביי די וועי, איף עניטינג געטס סטאלען עווער אגעין, איי העוו קלאדינג פאר יו, יו קען וועיר וואטעווער יו וואנט. יא, ער גייט אריין וואקן שבת מיט א שווארצע סטרייפ לעט מי טעל יו סאמטינג, איף איי גאו אינטו יור האוז טו לוק פאר קלאדינג, איטס גאנא בי וואטעווער איי דאנט וואנט, איטס נאט וואטעווער איי וואנט. סאו, צוריק צו דעם נושא, איך האלט נישט, נאכאמאל, ס'קען זיין איך בין ראנג, באט איך האלט נישט אז אנטיסעמיטיזם רייזד אין ניו יארק. דער וואס האט פיינט געהאט דעם איד האט אים נאך אלץ פיינט און יעצט האט ער א שטיקל סיבה, און ער קען, און אויך, יא, עקזעקטלי, באט דער גוי וואס האט ליב געהאט דעם איד, איך בין געפארן מיט אן אובער פאריגע וואך, און געווענליך אויפן עפפ ווען דו ארדערסט א אובער שטייט אז וואטעווער מעסק, איים סארי ליסענערס, און די די איך בין אנגעקומען אריין, איך זעץ מיך אריין אינעם אובער, און דער דרייווער געבט א נעם אראפ דעם מעסק און ער זאגט מיר, יו, איי סאו ווען יו וואלקד אין יו פוט אן די מעסק, יו אר נאט יוזינג די מעסק רייט? זאג איך נאו. אקעי סאו דעטס גאנא בי מיי פירסט ענדזשויעבל טריפ אוו די דעי זאגט ער מיר. וואו. קאוז איי קענט סטענד איט, באט וואט דאנט ווי דו פאר א ליווינג? יא די מעסק איז טעריבל, ס'איז טעריבל, ס'איז נישט קיין דזשאוק, ס'איז נישט דא קיין וועג צו סאלוון די פענדעמיק מיט א מעסק. כ'מיין מ'גייט עס דארפן. ממש מעש, איטס דאבל, סאו ענד איטס אלסא פאלדעד לייק די לייק די וואט דו יו קאל איט מעסק די די האספיטעל וואנס די רעגולער וואנס, איטס פאלדעד א פיו טיימס יו קענט ריעלי סי טרו איט ענד איט לוקס ריעל, ממש יו קען העוו דעט אין בלו ענד יו וואלד טינק איטס א רעגולער סורדזשיקעל מעסק. איי ווענט טו די עירפארט וויט איט, גראדע ספיריט, ווען איי וואס אן ספיריט עירליינס, איטס א דיפרענט קאלער מיין, סאו איט דאזענט ריעלי לוק לייק די ריעל וואן, באט ווען איי וואס אין ספיריט עירליינס דעי מעיד עווריוואן טעיק אףף עני קיינד אוו מאסק דעט דעי העד, ענד דעי געיוו דעם פערסאן דעיר אוין טינג, סאו. חילו, דו ווייסט וואס ספיריט עירליינס איז? עני אדער עירליין דעי יא יא. זיי האבן נישט קיין פירסט קלעס. אקעי סאו זיי האבן אבער איין זאך יא. לאגעדזש. אז די ערשטע צוויי די ערשטע דריי רייעס דאכט זיך מיר לאזן זיי די סיט אינמיטן ליידיג. ספיריט? יא. אזוי ווי אונזער קאוטש די ערשטע מאל. באט, באט, אדער עטס האטס געזען ליסענערס ביי די וועי אז מ'האט געטוישט דעם די זאך יא. אזוי געווען די רבנים האבן גע. מ'זיצט נישט מיט א גוי אויף איין סיט. עקזעקטלי. ספיריט איים נאט שור איף איטס ווארט איט דאו ביקאוז יו גאנא מיס יור פלייט עניוועי דער גאנא קענסעל איט א מיליאן טיימס איטס נאט איווען ווארט איט. הער אויף רעדן וועגן ספיריט ווייל באלד גייען זיי ספאנסערן א עפיסאוד. זיי גייען גארנישט ספאנסערן, זיי זאלן ספאנסערן עסן אויפן פליגער, דאס איז וואס זיי זאלן טון. האסט אזאנס געזען? דו ווילסט שטארבן? גיי פאר מיט ספיריט. איך זאג דיך כאילו ווייסט וואס ספיריט איז. איטס טעריבל. קיצור, שוין. סאו צוריק צו דאס. איי דאנט נאו. וואס דו האלטסט אז יא? אז וואס? כ'דענק שוין נישט ווי מ'האלט דא. אז. And איך איך קען זאגן אז ווען א גוי זעט, קודם כל דו האלטסט די theory פון עשו שונא ליעקב וואס די גמרא זאגט איז איז אזוי ווי מען האלט אז ס'איז, אדער ס'איז דא אנדערע פשטים אויף דעם? עשו שונא ליעקב איז. עשו שונא ליעקב פירסט אוו אלל איז איז דירעקטלי נאר אויף א נאמען. וויאזוי קען ער רעדן פאר זיי? כ'מיין ער דארף וויסן זיין אייגענע סירקל. כ'מיין כ'מיין געארבעט אין א גראסערי פאר צען יאר. מושי זיי דיך מודה. ביי די וועי פאלאו אים אויף סטעטוס, פאלאו אים אויף סטעטוס. נאובאדי'ס געטינג מיי נאמבער. עשו שונא ליעקב, עשו שונא ליעקב איז אייביג געווען אזא זאך און ס'איז הלכה בידוע. באט עשו שונא ליעקב איז די נאמען עשו שונא ליעקב רייט? יעצט וואס מ'לערנט ארויס פון דעם איז אז אייביג עשו שונא ליעקב ס'מיינט יעדע גוי האט פיינט א איד. משיח קומט, וואט העפענס דען? ס'איז א הלכה נאך אלץ? אבוויעסלי ס'איז נישט קיין הלכה, ס'איז א זאך וואס די גמרא רופט זיך אן. ס'איז א זאך. באט יעדע מענטש קען ארויס, יעדע מענטש ווערט געבוירן מיט א סערטען זאך וואס ער האלט אז ס'איז יא גערעכט, נישט רעכט, מענטשליך, נישט מענטשליך, וויאזוי ווייסט מען וואס מענטשליך איז? מענטש ווערט געבוירן מיט סערטען אינסטינקטס, רייט? יעצט איינע פון די זאכן, עגרי אן דעט? אז וואס מיינט מאראל און אימאראל? וואס מיינט מאראל און אימאראל? וואס א מענטש ווערט געבוירן מיט. אקעי, עניוועי, סאו איך האלט עשו שונא ליעקב איז נעטשרלי אין א גוי, באט ער קען עס ארויסנעמען פון זיך, ער קען אנהייבן ליב האבן א זאך וואס. ס'איז נעטשרלי אין א גוי, אר איטס נעטשרלי דעיר דעי העוו די קעפעסיטי פאר איט? אז טאמער זיי ווילן זיך אנכאפן צו דעם קענען זיי ווערן? סאם פיפל דזשאסט קענט העיט עניוואן, איי נאו סאם פיפל דער דזשאסט לייק דזשאסט גוד פיפל. יא אבער די גמרא זאגט עשו שונא ליעקב וואס מיינט אז יעדער איינער האט פיינט. סאו דעי העוו א פלעיס אין דעיר הארט פאר דעט, באט דער אר א לאט אוו גוים דעט אר נאט. סאו מ'דארף עס נישט. עשו שונא ליעקב איז נאט עווערי סינגל פערסאן. דא קומט אריין אז די הלכה בידוע איז אויכעט מעדזשאריטי עגענסט די מינאריטי. האנדרעט פערסענט. ס'איז דא א מינאריטי אין די וועלט וואס פון גוים וואס האבן נישט פיינט דעם איד, זיי האבן באמת ליב דעם איד. טראמפ למשל איז א אידישער ליבהאבער. איך האלט ער איז א איד, סיריעסלי האלט איך ער איז א איד. ער האט גענומען א איידעם א איד און ער האט ליב אידן. ער האט ליב דעם איד. איך האלט ער איז א חסידישע איד אין דזשענעראל. ביי די וועי דו ווייסט מ'האט אנגענומען. ער האט יערס און יערס אגאו האט ער ליב געהאט, טאמער דו ליינסט דאך יא אויף די כלי. גיי צוריק. ביי די וועי ווען איך וויל ליינען אויפן כלי נוץ איך אים, איך נוץ די גוי, באט חילו. אמער דו הייבסט אן צו פארקויפן חמץ מיין חמץ. נו. טראמפ טראמפ'ס אייניקלעך האט מען יעצט די טראמפ האט אידישע אייניקלעך מען האט זיי יעצט אנגענומען אין סאטמאר. האסט געהערט? וואס הייסט? איך זאג דיר צו מען האט זיי אנגענומען אין סאטמאר. ווי? טראמפ'ס אייניקלעך, די קושנער'ס קינדער האט מען אנגענומען אין סאטמאר. אין סאטמאר ווי? וועלכע סאטמאר? ס'נאך א דזשאוק. האלסט ס'איז א דזשאוק? ניין ניין, ס'האט מען זיי אנגענומען אין סאטמאר ווייל טראמפ האט אויפגעגעבן זיין סאושעל מידיע. דער יו גאו. איי ניו איט. איי ניו איט. כ'פארשטיי נישט די דזשאוק. ווערט אפענדעד. סאדענלי טראמפ טראמפ האט גארנישט מיט אידישקייט. וואס מיינט סאושעל מידיע? פארלער. אה. אבער ס'איז דא א מיינאריטי וואס האט נישט קיין סאושעל מידיע? ניין, איך מיין זיי האבן נישט געווארן אנגענומען עט די ענד ווייל טראמפ האט נישט דעליטעד פארלער. ער האט צוריק באקומען. יא, באט היז נאט אן איט דאו. ער נישט? איי דאנט נאו, דערס סאמטינג וויט די, היז נאט אן. ווער איז די אקאונט וואס הערט נישט אויף טוויטן דארט? ווען דעי מעסד איט אפ דעי טוק אים אףף איי טינק, איים נאט שור. יא אבער ער קען האבן א צווייטע אקאונט. יא באט היז נאט דער. יא עס איז אן אפישעל אקאונט. סעיז סאמטינג ווענט ראנג. ביי די וועי איך האב קיינמאל נישט דאונלאודעד פארלער. פארוואס? פארוואס טאקע? הא? פארוואס? איך קום נישט דא צו זאגן טראמפ טראמפ טראמפ, ער איז א גוטע פרעזידענט, ער איז פיינע נייעס, ער האט ערלעדיגט זיינע, איך האב אים נישט ליב אין דזשענעראל, איך רעד אים אלס א מענטש, איך האלט ער איז זייער נעסטי, באט זיין פאליסיס, איך קוק אויף פאליסיס, עז א ביזנעסמען דארפסטו קוקן אויף פאליסיס, דו דארפסט קוקן וואס איז גוט פאר אונז, וואס לוינט זיך, מיט אלע זאכן, ער אליין, ער קען זיין זייער געשמאק און ער קען זיין נעסטי אויכעט, ער קען זיין א חיה רעה, באט. איך איי לאוו די גיי אין דזשענעראל און איך האב ליב זיין פאליסיס באט אסאך מאל קען ער זיין נעסטי צו סערטען מענטשן. יו דאנט וואנט יור קידס בינג לייק דעט. יא, ווען דו קוקסט אים אן, דו ווילסט נישט, דו. ניין, ווייל איך קען באשטיין מיינע קינדער זאלן האבן האר. זאלן האבן האר. יא. באט אין די פראנט? כ'ווייס נישט, עפעס יעדעס מאל זיי געגעבן די ווינט האט געבלאזן, הי טורנד באלד. באט דאנט געט מי ראנג, איך בין זייער א גרויסע טראמפ פען. איך בין זייער זייער א גרויסע טראמפ. נישט אזא גרויסע טראמפ פען ווי איך. איך בין נישט. הא? יא, ווייל דו ביסט אביסל גרעסער, דו פיטסט נישט ארויף אויף די קאנאפע. ער האט גארנישט געכאפט וואס אונז רעדט מען. עקזעקטלי. א גרויסע פען גוי. וואס מיינסטו ער ווייסט נאר וואס פירסט קלעס איז? דעטס וואי איי סעד איך בין נישט. יא. סאו טראמפ טראמפ האט א סערטען נעסטינעס אין אים וואס נאכאמאל עט די ענד יא סאו עט די ענד אוו די דעי איז א גוי. אקעי. באט. סאו הלכה בידוע עשו שונא ליעקב. א אידישע זיידע. א אידישע זיידע. אידישע זיידע. דעטס איט. ער איז געבוירן א גוי און ער איז געווארן א אידישע זיידע. א אידישע, איטס דיפרענט, איטס קאמינג אוט סון. קאמינג אוט סון? יא. גייסט רעקארדן דא? אויף עפיסאוד טרי. סטעי טונד. מאטי, אה, אונז גיימער מאכן א אידישע זיידע ניגון. סטעי טונד. סיריעסלי. ספאנסערד ביי מזמור. עס פעלט נישט אויס ער איז אוועק ביי קאראנע. יא. ביי די וועי דו ווייסט אז מען רעדט פון קאראנע יעצט. מיין טאטענס יארצייט איז אין פון צוויי טעג צוריק צוויי וואכן. ס'גלייבט זיך נישט ווי שנעל די יאר איז דורכגעגאנגען. כלל ישראל, איך רעד נישט בכלל די וועלט, אלזא לאמיר זאגן אין אמעריקע האט מען פארלוירן 600,000 מענטשן איז אוועק אין אמעריקע פון קאראנא. 600,000 מענטשן? יא. סופאוזעדלי, אקארדינג נאו, איי מין איטס 600 מיליאן ביליאן. טריליאן, מיליאן, טריליאן. 700 מיליאן, ביליאן, סטיל דיסיידינג, יו העוו טו סירקל בעק. סירקל בעק. ניין באט אמת'דיג ס'איז אוועק נעבעך, ס'איז אוועקגעפאלן נעבעך אסאך חברה, דו רעדסט דא אין די טריליאנס, אזוי סאך מער ווי אינדיע, ווי סאך חברה איז דא אין אינדיע, אוועק נעבעך פון די וועלט. און דו רעדסט כלל ישראל האט פארלוירן אזוי סאך אין דעם יאר, כ'ווייס נישט דו פארשטייסט וואס דאס מיינט. ביי די וועי אפילו נישט פון קאראנע, אפילו נישט פון קאראנע, אין די יאר אליין האבן אוועק, אפילו זיי האבן געליטן און געהאט אנדערע זאכן, איך זאג אין דזשענעראל, אונז האבן פארלוירן די יאר זייער סאך גרויסע צדיקים, זייער סאך מענטשן אין דזשענעראל וואס האבן געהאלטן כלל ישראל, דו ווייסט נישט, דו ביסט א גוי. איך זעה דאס וואס איך זאג, מען דארף נישט זאגן אז ער איז א גוי ווייל יעדער זעט. איטס אינטערעסטינג ביקאוז עווערי יער. איך זאג דיר ווען ביי די נעקסטע עפיסאד וועט מען שוין פארשטיין פון וואס אונז האמיר גערעדט. איים גאנא לוק איט אפ. יא. איינער וואס מאכט ניגונים אז א אידישע זיידע איז א גוי. יא. עניוועי, איטס אינטערעסטינג ווען יו לוק בעק אלל די יערס, עווערי יער, דערס נאט וואן יער דעט יו עווער ליווד דעט יו ווער לייק, דיס איז דיס וואס א גוד יער, דיס יער נאטינג העפענד, עווערי יער איטס לייק, דיס יער איטס קרעיזי, עוועריבאדיס דייאינג, עוועריבאדיס, ס'טוט זיך, וואטס העפענינג אין די ווארלד דיס יער? ניין, אבער די יאר האבן אונז געהאט סאך מער צייט צו טראכטן. דיס יער דאו, נאט נאט איווען טווענטי טווענטי וואן, באט טווענטי טווענטי. ניין, טו טאוזענד ניינטין ביז טווענטי טווענטי וואן איז געווען איין יאר. איטס קרעיזי. איטס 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 אלל דאוז יערס קאמביינד אינטו וואן, ענד דעטס נאט איווען קאז יוזשעלי די נעקסט יער יו סעי איטס איווען ווארס דען די יער ביפאר, און ירידת הדורות איז געטינג ווארס, נאו, נאטינג קאמפעירס. אונז האלטן שוין דא נאך ירידת הדורות, אונז האלטן ביים שוין מגייר זיין. דו האסט דזשאסט געכאפט וואס דא גייט פאר? ביי זיי איז אויך דא אזא זאך ווי ירידת הדורות. ס'איז גאנא בי א ראנינג דזשאוק? האלא, נעקסט עפיסאד אדער? יו בעטער בעליוו איט. דיס סטעיס, די ערשטע עפיסאד האט מען נאכנישט געוואוסט וואס יעדנס פאזישן איז. סאו אקעי סאו לאמיר דאס סעטן, דו ביסט די פראדוסער. איך בין נישט די פראדוסער. נישט די פראדוסער, די פראדוסער איז וועם מ'זעט נישט. ער איז וואס? האוסט. האוסט. איך בין די חסיד און דו ביסט יא.